Bismillahirrahmanirrahim. Wa hayatuha utawi pira-pira sunnah hayat Jumat. Wa hayatuha utawi pira-pira sunnah hayate Jumat. Wasa bakalan wis dhisik. Wasa bakalan dhisik apa maknal hayati, makna hayah. Iku arba'u khisalin, papat pira-pira tingkah. Iku arba'u khisalin, papat pira-pira tingkah. Ahaduha utawi salah sijine arba' iku al-huslu adus liman kedhe wong yuridu kang ngarepake sapa man khuduraha ing menghadiri Jumat min dzakarin saking wong lanang wa ungsalan wong wadon khurin kang merdeka au abdin utawa hamba mukimin kang mukim au musafirin utawa perjalanan wa waktu ghusliha utawi waktu adus Jumat iku minal fajri saking fajar asani kang nomor loro fajar sodik wa taqribuhu utawi dekatnya ghusl min dhihabi saking lungane wong iku afdhalul utama fa in ajaza mongko lamun apes sapa wong an ghusliha saking adus Jumat tayammum sapa wong biniatil ghusli kelawan niat adus laha kana dene Jumat. Di sunnah-sunnah hayat Jumat ada 4 ya. Sunnah hayat itu apa? Ya kemarin tuh ya. Sunnah yang ketika ditinggalkan ini tidak mempengaruhi kesahannya Jumat ya. Yang pertama adalah mandi. Sunnah mandi. Bagi orang yang ingin menghadiri Jumat maka disunahkan untuk mandi. Baik itu laki-laki, wanita, orang merdeka ataupun hamba, orang mukim atau musafir, ini semuanya disunahkan untuk apa? Untuk mandi. Waktunya kapan? Mulai subuh. Ya. Fajar sani itu ya fajar sodik. Ya. Ini waktu subuh sudah mulai sunnah. Ya. Sampai seterusnya ya. Sampai ya sebelum Jumat mulai subuh sampai jam 11 atau setengah 12 sampai azan dikumandangkan itu waktu sunnah untuk mandi. Nah, di sini mendekati pergi untuk Jumat itu lebih baik mandinya. Jadi kalau mandinya pagi ya, mandi jam 5 pagi, berangkatnya Jumatan jam 11. Ini sudah keringetan lagi, ya. Maka mendekati dia ini pergi untuk Jumat, ya, maka itu lebih baik. Misalnya pergi ke Jumat jam 10, ya. Maka setengah 10 dia mandi, ya. Setelah habis mandi langsung berangkat. Nah, itu yang lebih baik seperti itu. Kalau nggak ada air gimana? Ya, maka dia boleh bertayamum. Niatnya untuk apa? Sunnah Jumat. Wasani utai kang nomor loro iku tangdziful jasadi bersihake jasad. Bi izalatir rihi kelan ngilangi ambu. Kelawan ngilangi bau al-karihi kang disengit minhu saking jasad. Misalnya di badannya ada apa yang berbau maka dihilangkan bau-bau yang tidak disuka itu dihilangkan. Ka sunanin kadene bajine ketiak. Faya ta'ato mongko niti-niti atau meneliti sapa wong maing perkara yuzilu kang ngilangi apa mahu ing rih
min mastakin saking kapur barus au nahwihi utas padane mastakin, iya mastakin tuh rok ya. Min martakin saking kapur barus wa nahwihi lan sepadane martakin. Yang kedua adalah membersihkan jasad dari bau-bau yang enggak enak. Dengan apa? Ya, setelah dibersihkan dengan air, ya, mungkin dengan wangi-wangian, ya. Biar baunya enggak ada lagi. Ya. Mungkin ada orang itu ketiaknya bau, ya, maka ambil kapur barus, ya, ataupun bedak ataupun yang lain sehingga apa? Bau-bau yang enggak disukai itu hilang. Wasalisu utagang nomor 3 iku lubsul siabi nganggo pakaian albidi kang putih, jadi pakai pakaian yang putih. Fa innaha mongko sak temene bid iku afdhalus siabi luwih utama-utamane pakaian. Warabiu utawi kanor papat iku akhdud dhufri ngethoki kuku. Iku akhdhu dhufri ngethoki kuku intola lamun dawa apa dhufr wasa'arilan rambut kadzalika qadine moto intola. Yang ketiga memakai pakaian yang putih, karena putih itu ya pakaian yang terbaik, ya. Baik untuk yang hidup, baik juga untuk yang mati. Terus yang keempat adalah memotong kuku dan rambut jika panjang. Fayan tofu mongko bubuti sapa man ibtahu ing bulu ketiak eman wayakusulan ngethoki sapa man syaribau ing kumise man wayahlikulan nyukur sapa man ana tahu ing bulu kemaluane man watibulan wangian bi ahsani ma kelawan saapi-api perkara wujuda kang ditemu wajah kang nemu sapa man minhu saking ma ini memakai wangi-wangian wa yustahabu lan disunahake apa al-insatu memperhatikan wahwa insat iku as-sukutu meneng ma'al isghai sartane memperhatikan fi waktil khutbah dalam waktu khutbah, jangan malah ngobrol sendiri. Pas khotib lagi khutbah malah dia khutbah sendirian. Khutbah bersama teman-temannya, jangan. Jadi ketika khotib itu berkhutbah, maka hadirin diam, ya, memperhatikan. Wa yustasna lan dijabake minal insati saking lafal insat apa umurun boro-boro perkara madhkuratun kang disebut fil mutawwalati ing dalam kitab kang didawakake, maksudnya sarah, yang di dalam sarah ada diterangkan. Minha iku setengah saking mustasna atau istisna ingdharu a'ma utawi ngilekake wong kang buta. Ini aku alamun tumiba sapa a'ma fi bi'rin ing dalam sumur. Jadi ketika mendengar khutbah kan disuruh diam. Tapi kita lihat ada orang buta mau nyemplung ke jurang, ya kita nggak boleh diam, ya. Boleh ketika mengingatkan orang yang mau terjerumus itu, ya. Ada orang buta jalan di depannya ada jurang, ya kita harus mengingatkan walaupun kita sedang mendengarkan khutbah. Ya. Mesake. Bismillahirrahmanirrahim. Waman lan wong daba
kang berjalan ilahi maring man apa akrobun kala jengking masalan kelawan umpamane. Jadi kita sedang duduk dengan khutbah, di depan kita itu ada kala jengking ya, ingin menggigit ngantuk orang yang di depan kita. Wah kon meneng kok meneng wae. Jangan, diingatkan itu ya. Orang yang di depannya suruh pergi ya kan. Karena ada kala jengking. Nah, seperti itu. Jangan malah diam. Masalan kelawan umpamane waman utai sapa ta iku dakhala mlebu sapa man al masjid ing masjid wal imamu khali utai imam iku yaktubu lagi khutbah sapa imam salat mongko salat sapa man salat mongko salat sapa man rakaat ini kelawan rong rakaat khafifataini kang ringan karone to kang cepet karone sumaya jlisu nuli lungguh sapa man. Jadi ketika ada seorang itu masuk ke dalam masjid ketika khutbah maka dia boleh sholat 2 rakaat tapi yang ringan, jangan panjang-panjang. Sholat 2 rakaat yang pendek saja. Wa takbirul musannifi utawi ngibaratakene musannif bi dakhala kelan lafadz dakhala iku yufhimu aweh faham sapa apa ibarah anal hadira sak temene wong kang hadir iku la yunsiu ora nukulake sapa hadir salat rakaatain ing salat 2 rakaat sawan iku padha salat utawi salat sapa dakhil al jum'ata ing Jumat sunnatal Jumat ing salat sunah Jumat amla utawa ora wala yadharulan ora jelas min hadzal mafhumi saking ilah perkara kang difaham apa anafi'lihima alafi'lahuma sakdane ngerjakake rakaaten iku haramun haram au makruhun utawa makruh lakin Nawawi tapi nek Imam Nawawi fi Syarhil Muhadzab ilmu Syarah Muhadzab iku sarahan jelasake sapa An-Nawawi fil hurmati kelawan harame salat wa naqalalan mindah sapa Nawawi al ijma'a ing ijma' alaiha ing atase hurmah anil Mawardi saking Imam Mawardi saking Imam Mawardi. Jadi sini maksudnya mengatakan barang siapa yang masuk ya, ke masjid dalam keadaan imam sedang khutbah maka dia sholat 2 rakaat yang cepat ya, lalu duduk. Nah ini dikomentari ya, oleh pensarahnya bahwa orang yang hadir tidak usah mengerjakan sholat 2 rakaat ya, baik sholat sunnah Jumat ataupun yang lain ya. Dari ibarat ini tidak jelas bahwa mengerjakan sholat itu hukumnya haram ataupun makruh. Tetapi Imam Nawawi dalam Syarah Muhadzab menjelaskan bahwa mengerjakan sholat ketika itu hukumnya adalah hurmah, ya, haram. Beliau memindah dari ijma' ya, ke atas keharaman itu dari Imam Mawardi. Jadi di sini ada perbedaan pendapat ulama. Ya, ketika seorang terlambat ya, Jumatan, ya, dia enggak datang awal tapi datangnya pas imam sedang khutbah ya. Apakah dia sholat ya, atau langsung duduk? Nah, di sini ada perbedaan pendapat ulama.